Gila guys, sayur asamnya guys, enak banget guys, luar biasa. Oke guys, selamat pagi guys. Orang untuk siang aja kok. Untuk sekarang Makan siang. Ini daun mbak. Salah. tutorial bagaimana membuat sayur asam. Dari pertama habis belanja dari sayur, Ini semua kadang. dari tuang sayur maksudnya. Itu kalau bahasa orang Jawa apa? Dipitil-pitilin, diperitili, atau dipotong-potong sedikit-sedikit. Disiangin. Ya. Itu Dipagiin. apa namanya? Apa sih, Dek? Jagungnya dipotong-potong. Iya sih disiangin kata orang. Oke, buat kalian semua tahu bahwa sayur asam identik dengan sayurnya orang Jakarta. Jadi nanti siang ini makannya menunya itu sayur asam pas goreng tempe Sama teri. plus teri Kacang. kacangnya Ada. plus teri kacang guys, mantap guys, luar biasa. Itu kacang panjangnya lagi di peritilin, lagi diperitili. Oh, guys, bunyinya tik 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 kayak jam dinding. Tik tik tik, kacang panjang guys lagi potongin. Ada yang bilang, beberapa orang bilang sayur asam itu sayur sampah. Habisan semua sayur masuk ke sayur ini. Ya, ada. Ini asli nggak nih sayur asam ini? Komplit nggak? Jadi ada sayur asam sayur asam kuning, sayur asam bening. Kalau di Jawa mah, kalau di Jakarta sayur asamnya nggak manis guys. Kalau di Jawa kan manis guys. Ya tambahin gula. Namanya sayur asam ya harus asam harusnya. Kasih gula Jawa. Sedikit aja, dikasih juga cuman syarat. Kalau di sana ada melinjo, kacang, terus ada asemnya. Ini kan ada asam. Asam tapi dominan ya tetap aja asam, bukannya gula yang dominan. Kok kayak Jadi ada melinjo. melinjonya hijau-hijau. Ya ini belum habisan, belum mateng udah dipetikin. Ini dibuka nggak nih? Enggak. Ini doang. Nggak lanjuti yang tadi gitu. Ada melinjo, Oh, atas jagung. ya. Kalau bisa jagungnya lebih banyak. Itu banyak. Buat gado-gado, buat dicemil soalnya. Kalau bisa bikin segini-gini. Kalau di kan segini-segini banget. Ini Panjangnya. gua kecilin. Gitu guys. Kalau segini kegedean. Ini Saudara saya tuh itu panjangnya, jadi sekalian bikin rebus untuk dicemilan jagung, gitu. sama juga jadi sekalian kombinasi. cemil. Ada pepaya, ada labu siam. Daunnya. Ya Allah, sebungkus daun melinjo. ribet amat ini. Seharusnya jangan beli sebungkus, beli 2 bungkus. Kebanyakan Ini sedikit banget ini. Ini nggak mah ada jagung isinya. doang, nggak ada isinya. Nggak ada isinya ini. Ini jagung malah lain. Daun-daunnya juga jelek-jelek ini. Kebetulan guys, Ya Allah. dibeli sayur asamnya 1 bungkus. Udah gitu, tahu sendiri saya tuh. Sampai amat ini. Bentuknya berantakan banget, sedikit banget gitu. Semakin kemari sayur asam sebungkus kesannya Kok kayak gitu sih? nggak komplit ini mah. Ada ngambil di kebun ya. Ayo. Kebun siapa? Oh, ngambil apaan? Ini daun ini. Kalau di Jawa kan ngambil. Di mana sih di sini pohon melinjo di mana? Nggak tahu. Zaman sekarang udah susah daun melinjo, enak aja emang Di depan rumah ada di ya sono balik ke Klaten ambil bawa kemari 2 hari PP 3 hari. Sayur asam bikin saya. Iya. Ya, kalau busuk. Aduh. Ya, kalau Ini busuk. produknya kurang bagus ini yang menjualnya ini. Pahit nggak ini ntar? Tuh. Payanya juga busuk.
Baik gak nih? Oke, nanti dilanjut lagi ya dengan selanjutnya. Next video. Ini baru dari pasar, dari tukang sayur dekat rumah, belanja, iris-iris gitu. Nanti kita lanjut lagi setelah pembuatan season berikutnya ya. Oke guys, sementara itu dulu. Makasih. Oke, hasil tadi yang ditampah ya namanya. Ditampah sayur asamnya sekarang sudah jadi guys. Tuh guys, sudah jadi sayur asam bening ini kayaknya. Karena biasanya ada sayur asam bening, ada sayur asam kuning, ada sayur asam pindang ya. Ini ada sambal guys, teri kacang guys, teri kacang guys, tempe guys, kerupuk guys, ada juga banyak guys, lengkap guys, iso guys, keren guys. Ini dia makan ala liburan 3 hari. Ngeri saya asem, udah lama teman saya asem. Teri kacang. Ngeri guys. Kerupuk guys, sudah siap guys. Mantap. Luar biasa. Ini makan. Oke guys, kita hajar langsung makanannya. Selamat berlibur, menikmati liburan bersama keluarga dan bersama orang yang dicintai dan disayangi. Tetap semangat. Ayo, jangan lupa dukung, subscribe video ini, dan jangan lupa di like juga, komen. Saling mendukung, saling jujur, tidak men-unsubscriber lagi video yang sudah di channel yang sudah di subscriber. Jangan di unsubscriber ya. Oke, terima kasih dan selamat berlibur, selamat menikmati makanannya.